Цу хьокъехь деана Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, билггал хьадис ду, иштта хьахдина долуш: «دينار أنفقته في سبيل الله، ودينار أنفقته في رقبة، ودينار تصدقت به على مسكين، ودينار أنفقته على أهلك», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина-кх Сахьихь Муслим чохь, ахьа Делан некъа тӀехь делла долу сом, аьлла хьахдина-кх цо. Ахьа лай кӀелхьарвоккхуш, я бусалба саг кӀелхьарвоккхуш, ракъаба аьлла-кх кхузахь, лай кӀелхьарвоккхуш, ахьа делла долу сагӀа. Ахьа мискачу сагана делла долу сагӀа, ахьа хьайн доьзална делла долу сагӀа аьлла диъ хьахдина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «أعظمها أجرا الذي أنفقت على أهلك», аьлла цо. Царна юкъера дезох дерг ахьа хьайн доьзална дӀахьаждина дерг ду хьуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза непосредственно хьадеана, цу хьокъехь деана хьадис ду. То есть иза, хӀунда аьлча, Ӏеламнаха хӀун олу, масала, хьан коьрта ваджиба хьайн доьзал кхабар ду, то есть хьайн доьзалла и пекъаралла или мискалла чуьра арадаккхар ду, иза хьуна тӀехь ваджиб ду, фарз ду, ткъа муххале ахь царна и ният дина луш дерг, цунах хьуна, то есть ял йоккху ю, иза хьуна уггар коьрта ваджиб ша, ваджиб иза долу дела. «إذا أنفق الرجل على أهله نفقة يحتسبها», масалан, Делан Элчано кхечу хьадисехь аьлла, Бухари, Муслим чохь деана долу, цхьана бусалба саго шен доьзална, шена ял хиларе са а туьйсуш, цо цхьа хӀума ло-кх царна, масалан, боху цо. То есть أنفق على أهله, хуьлийла иза йоам эца, хуьлийла иза духар оьцу, башхалла яц шуна. Хуьлийла цо совгӀат луш, масалан. Амма ният доккху цо, масалан, Делан дуьхьа деш ду ша хӀара аьлла. Делан дуьхьа ял, Делера ял хилла са а туьйсуш, сагӀа аьлла ният дина ло-кх цо иза, масалан. Иза сагӀа хир ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فهي له صدقة», аьлла. Иза цунна сагӀа делча санна дӀаязор ду шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела иза хьан коьрта фарз а долу дела, тӀаккха хьо царна тӀе гӀоттийна а волу дела, уьш хьан куьг кӀелахь болу дела, тӀаккха иза юкъаметтиг чӀагӀъяр долу дела, и ша иза муххале Ӏибадат долу дела, АллахӀ Дала даздина-кх иза. Кхечарел, то есть арахь долчарел даздина-кх иза. То есть хьан нехан дерг, масалан, дика ду хьуна, суннат ду хьуна далар. ТӀаккха, амма хьан чохь дерг а хьан ваджиб ду, фарз ду, цундела иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха дехна-кх иза. Ткъа цундела, «خيركم», Делан Элчано ма-аллара, «خيركم خيركم لأهله», аьлла-кх цо. Шуна юкъахь гӀолехь верг, гӀолехь хилар дийцича, шен доьзалца гӀолехь верг ву шуна аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть тахана муха хуьлу обычно, арахь цхьа чӀогӀа бусалба ваша хуьлу, цхьа дика кӀант хуьлу, а чохь цхьа тиран хуьлу, масалан. Ткъа иштта Делан Элчано и терза чохь долу хӀуманца ду шуна аьлла цо. ХӀунда аьлча хьо хьайн верг ма хуьлу хьо чохь, арахь ма цӀерхазман лелало хьо. Амма чохь хьайн верг хуьлу хьо. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чохь дика верг Далла гергахь дика верг ву шуна, со сайн доьзалца уггар дика ву шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам.